No PGR, VGR eviction. Sangti Hidi ahithi along PGR lapen VGR kachesong asai kedengpon. PGR lapen VGR alongle arong aron re pen nangkedo keche kebe aso atum aphan kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction ji aphan pura tar pangthek asai sitame dengpon-etlo. Bonta nonpu anta PGR lapen VGR alongle along aron re pen nangkedo keche kebe atum aphan eviction asai kedengde rek ajok pini Matijong niphai 11 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Sangti Hidi ahithi along Klengsarpo Tisso lapen ari sangho atum patirpi ponsi PGR lapen VGR kachesong asai dengponlo. Bangso kachesong pon asai along Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar, Klengsarpo Tisso lapen chenglok party song chipupepin pen Sangti Hidi ahithi along kachesong asai dengponlo. Rongagora pen Lawrence Lekthe, North East Hills Today, abirta sai Hemlong, birta dangpale. Ebe mon si nangklung ike po abangke aning alo chethap thekpo. Si dak thedung alam dak dolo. Kechun along ta thedung alam dolo, kechunche along ta thedung alam dolo. Si don atum rap atum la parku pangthai alam abang ilitum lim pamesi labangso kachesong ko-an akenangsot, ko-an akeme, ko-an akechok. Pini abangke dak Sangti Hidi alongsi tovar ako masi ilitum laso PGR, VGR aputhak sit-in demonstration mate totong pen kachesong amei abangke dengponlo. Jasemet dak Sangti Hidi asor si patirpi ponlo. Nangtum anta choro pajirlo. Si don atum rap atum PGR, VGR alongle alam chethan damlo pulotangte itum chinilo. Ha Thangthang achiklo mate February achiklo pen lo kachesong nangcheng ke. Si halaso pen alam chak tharli po pu alam chak non ta lo kakor alongsi dochotlo, lo achet alongsi tokvok chotlo, seta hadak ke ahem arit ke arpong isi ta krep kelang, nujok isi ta dak ke tharli lelang. Katharli ke aphi alam lo, katharli abang aphi alam lo, hala council pen ke-edam anujok si abang katharli thulo. Si Karbi Anglong Autonomous Council pen le PGR arlo aron re pen kedo atum abang katharli kali. PGR arlo kedo atum si council abang katharli thulo. Kadoklit. Oh, ilitum aphan asonte police a-case nangpi nangke beng kadokave po. Hadak ke anta bang tharli phut ta bang doklit jo. Lahelo. Kopi akamatha aman apeng aphan anta chemathathe. Self respect anta avedetlo bon. Hala dak ke tardam, PGR, VGR alongle pu ke tardam atum, hadak arjap dap phrong council kachari atum. Alanglitum a self respect amethang aman apeng aphan anta chemathathedetlo ma. Kopi akamatha koson a-mindset lo lang chinilo, kopi akamatha. Koson akamatha, koson angthin si longrong lo. Laso a-PGR along pen katharli le chunchedet pulotangte Karbi akhei aphan ingnek choi. Dak tot phrong atum aphan le kangnek choi chori kali. Alangtum aphan lo khei si aphan lo katharli bang kangnek choi ke. Lapen dak pen le tharli ledet pulotangte Karbi Anglong arlo kedo-an akhiche kebe atum ke bang aning kethir pon par ke. Klem un-e latum, ajakong ave, chingri un-e, lasi bang ningjepo. Laso apotsi nelitum ke laso kachesong ke ponbompo. Ongdung atum ningje he, chuni ma pusi ningje. Chuni ma pusi ningje. Si neli karju kangtung ke, oso amahang theklo pulotangte, laso oso abang ningkan 70 an doi ma, mo sarru an doi ma, so oso pu itum puthek ma. Chiklo jon pho aphi tong thilo, ine pine itum chipu the. Ante la polling lo pute osomar amahang pathekthedet nangpo mante. Kali ke pirthe dobom nanglang ke, laso akhei dobom nanglang ke, pirthe ho nanglang ke. Lasi, laso Karbi Anglong dobom nanglang. Laso Karbi Anglong along mo issue seler atum ta daksi dobom nanglang pulotangte chesong nangpo. Lapen chuni ma pule kacharju nang kalilo, vangte chunpo. Elamthe itum prekjam, mane itum abangke chuni ma, mane itum abangke chunchelo, mane itum abangke chuni, elam theprek jamlo pulo tangte chuni ma chunche ma pu tangte lake chokchelo lake. Jasemet la non ha Laksangti hidi ahithi along pini lapen penap apharman, nini apharman si dak nangveklo. Labangso nangkedo ke lake hala Karbi Anglong along atok ono kachesong halabangso angthun si ladak nangkedoklo. Amutpi alam abangke nelitum ke ha kecheng mena pubomlo, Karbi atum ke kachesong padulo, athe isi akhei along ke longle alam kehelo kethenailo. Longle alam kehelo, amutpi ke isi akhei pen longle henlo. Lasi labangso longle alam ke along abangke non jasemet la PGR VGR along abangke non anta keklem katharliji ke helopiklang, non anta thang keklem kedam aphan kachesikme kavelang. Lapen anpar non abangke kapathetaplo. CM akehai abang non puthu abangke PGR VGR alongle along abangke che kebe aso atum kevang ahut ke ne mehang ta thekthelang ko, alangli mehang thek ma thekthe pu ilitum karju kali. Ilitum abangke alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pulo pusi alangli aron re pen kedo atum abangke tharli nangpo pusi itum akemang. Lapen anpar abang ta haladak non Phelangpi abangke PGR lo. Non dak langrang pulo tangte VGR abangke Uttar Borbil along abangke non anta kopine eviction notice kipidet ke helopik alam lo non anta haladak circle office along mate ARO atum non anta thangta kachingki kachethan kachingvai mek lapuson avelang. Haladak ke non langrang pulo tangte eviction Uttar Borbil along VGR along ke eviction keklem pu haladak alam keningje bom ta non abangke Dorsing Ronghang ilitum MLA akehai Dorsing Ronghang abangke haladak damsi hadak kaprek kaprek lapuson development, kaprek a-scheme si hala kipi hadak foundation stone halai abangsi anujoksi kaparjap damthu. Lasi athepi abang itum abangke labangso kachesong kethan bomlo, labangso pini Hanjanglangso dolo, lapen det ke non pho throk abangke Howraghat, kep kre-isi abangke Den Arong do-ikpo, lapen detlo pulo tangte Manja along abangke niphai 21 lapen 21 abangsi Diphu Manja along abang dopo. Lasonsi Karbi Anglong atok ono abang padobom lapen laso abangke isi kacheter. Kacheter abangke Karbi atum non kachingrum, Karbi karjap, Karbi atum kachesong, Karbi longle phelang kachinghon kacheraikom abang kenangsot pusi labangso kacheter. Lasi kacheter non laso kacheter angbong abangsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphong aphong taram bomlo. Jongsi mo isi apor jongsi rat kethur apor nangletanglo pune soluk sodak Karbi Anglong